Malawi Brief. Omvera, tsopano tikupasirani nkhani madzulo kuchokera ku Times TV lero pa 12 December 2025. Khalani pomwepo. Munkhani yathu yoyamba, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, a Richard Chimwendo Banda, komanso amene anayima ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress pa chisankho cha mwezi wa September, a Vitumbiko Mumba, ali m'manja mwa apolisi atawamanga lero. Achimwendo Banda atsimikizira Times kuti akuwazenga milandu yowaganizira kuti amafuna kupha. Rebecca Chimjeka ali ndi nkhani yonse. Inaona apolisi akuperekeza aChimwendo pa galimoto ya Toyota Fortuner yoyera kuchoka ku Area 30 kupita nawo ku polisi ya ku Area 25 ku Kanengo. Times inakwanitsa kulankhula ndi aChimwendo Banda pomwe amakalowa mchitokosi ku polisi ya Kanengoyi, ndipo aChimwendo anauza Times kuti mulandu omwe akuwaganizira ukukhudzana ndi zomwe akuti anachita pomwe anali mkulu wa chinyamata ku chipanichi pofuna kupha a Frank Chiwanda, omwe anali mmodzi mwa achinyamata ku chipanichi. Achimwendo anakadzipereka mmawa ku likulu la polisili, ndipo atamaliza kuwafunsa ndi pomwe amakawatsekera mu chitokosi ku polisi ya ku Kanengo. Mmodzi mwa achibale a Achimwendo auza Times kuti Lolemba Achimwendo anapitanso ku likulu la polisili atamva kuti awatsegulira mulandu. Ndipo Lachisanu apolisi amanganso mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP, a Vitumbiko Mumba, kunyumba kwawo ku Area 47. A Mumba akuwaganizira kuti adayankhula mawu osayenera nthawi ya chisankho zomwe anati zimasonyeza kuti chipani cha DPP chimabera zisankho. A Mumba akusungidwa ku polisi ya ku Lingadzi ndipo achibale awo ndi anthu ena anasonkhana kudzawaona. Padakali pano mkulu wa polisi watsimikiza za kumangidwa kwa awiriwa ndipo pali chiyembekezo chokuti apolisi amanganso ena mwa akuluakulu a chipanichi. Nduna ya zaumoyo, Mayi Madalitso Baloyi, yati ndiyokhumudwa ndi kuchedwa kumalizitsa kumanga kwa zipatala zina zokwana zinayi m'boma la Nkhata Bay. Zipatalazi ndi za Chipaika, Banda, Bwerero komanso Kayiwozi. Fales Nthambo wadza ndi lipotili limene akuwerenga Feston Malekezo. Poyankhula atayendera ntchito yomanga chipatala cha Chipaika, a Baloyi anati nzokhumudwitsa kuti ntchito zina zikadali pansi kwambiri pomwe pakadali pano zimayembekezeka kuti zikhale zitatha. Iwo anati pofuna kuti ntchitozi azifulumizitse, boma liwonetsetsa kuti makontrakitala asakupatsidwa ntchito zambiri pofuna kuti azichita machawi. Iwo anati makontrakita amene aonetsa kuti sakwanitsa awachotsa ndi kuyika ena kuti ntchitozi ziyende msanga. Sizikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera. Takhala tikungomva ayi kukupangika ma construction, koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonchi, koma kuli ina yoti ili chabe pa foundation, ina yangoyamba kumene, zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu angati kunoko Chipaika, kwa Banda ndi malo osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana, kuti apange access, afikire ku zipatala zapafupi. Ataona kuti munthu mmodzi asamapasidwe zinthu zambirimbiri, amange apa, amange apa, amange apa, kena kangopanga focus kampamodzi, kwina kuja ndikukusiya. Poyankhulapo, Alexander Ng'oma wa kampani ya Chimuhanya Building Contractors imwe akumanga chipatala cha Chipaika anati ntchito iyi pakadali pano yafika theka ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa Juni chaka chamawa ikhala itatha. Ang'oma anati kuchedwaku ndi kamba ka vuto la ndalama komanso kuti misewu kumeneku ndiyovuta kwambiri, zimene zimawasokoneza kabweredwe ka katundu omangira. Challenge yomwe yakhalapo ndi yomwe ya yona kuti tiyambe ndalama sinanga timene tilandire bond kuti ma advance kuti tiyambe ntchitoyo. Ndiye ma advance iwo ndi amene anachedwa kuti alowe chifukwa cha mabondi, timakhala kuti tikupanga za mabondi. Komanso I understand kuti ku ministry nakonso kunali change of, I think, wopanga donor, urgent hope donor kuti atipase titenge ntchitozi. Chipatalachi chikazatha chidzathandiza anthu opyola 10,000 ochoka m'madera monga Bwerero, Banda, Kayozi komanso Chipayika. Ntchito yomanga zipatala zinayi, yomwe ndi ya ndalama zapafupifupi 3 billion kwacha, ikugwiridwa pansi pa Presidential Initiative for Maternal Health ndi thandizo la ndalama lochoka ku bungwe lina la ku America. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yauza akatswiri azomangamanga kuti akonzekere bwino pamene thumba la ntchito zachitukuko za mdera la phungu lakwera kufika pa 5 billion kwacha. Ndipo aphiri ati kudzakhala bwino kuti ogwira ntchitowa adzagwire ntchito yapamwamba ndi ndalamazi. Aphiri alankhula izi ku Mzuzu pakutha pa msonkhano ndi makampani azomangamanga. Feston Malekezo ali ndi ripoti ili. Malinga ndi aphiri, mukuona kwawo makontrakita ambiri mdziko muno anali asanazikonzekerese za mmene adzagwirire ntchito pamene thumba la zachitukuko la CDF lakwera. Iwo anati ichi nchifukwa chake anaganiza zowafikira ndi kukambirana mmene angagwirire bwino ntchito limodzi. Kenaka aphiri anati iwo akumananso ndi nthambi zosiyanasiyana zofunikira pa ntchito ngati izi, monga bungwe la Anti-Corruption Bureau komanso Public Procurement and Disposal of Assets Authority, PPDA, kuti athandizane ndi kuwunikira njira zimene zidzathandizire kuti mapulojekiti ogwiridwa pansi pa thumbali aziyenda msanga. Mmene mukudziwira, kunduna kwathu tayika ndondomeko zokuti tikamafika nthawi imene ndalama zizibwera, chilichonse chokonzekera chikhale chitatha, zimene tikupanga padakali pano. Ndipo ndikutsimikizireni kunena kuti sector iliyonse imene tachita engage, zonse zikuyenda bwino. CDF idzutsa economy ya dziko lino. Mmodzi mwa amene anatenga nawo mbali pa msonkhanowu, a Christopher Kankwamba, amene amagwira ntchito ku kampani yoyang'anira makontrakta ya Pamozi Consulting Limited, anati iwo ndiokonzeka pamene thumba la CDF lakwezedwa. Iwo anati mbuyomu chowadandaulitsa chachikulu chinali kuchedwa kwa boma kuwapasa ndalama zimene zimachedwesa ntchito ya zomangamanga. Kummawa ndunayi inayendera ntchito yomanga maofesi a Mzuzu City Council. Ili bwino kwambiri, quality yabwino kwambiri kuchokera kwa contractor. Zikuoneka ngati zinthuzo zikuchita bwino. Ndithokoze kwambiri kuti contractor otero amasowa. Progress yabwino yokongola malinga ndi masomphenya a President a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, chinthu chikutuluka bwino. Malinga ndi khonsolo ya Mzuzu, ntchitoyi, imene ndi ya ndalama zokwana 17 billion kwacha, ili pa 80% kuti ithe, ndipo pali chiyembekezo kuti pofika mwezi wa Februwale chaka chamawa ikhale itamalizidwa. Dziko la Malawi likukonzanso ntchito zokonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi pamene boma ndi mabungwe osiyanasiyana anakumana mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zokonzekera ngozizi. Mkumano oterewu unakhazikika pa mmene dziko lino lingamakonzekere ngozizi zisanachitike pofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Clever Mwale ali ndi ripoti ili. Komishonala wa DoDMA a Wilson Moleni anati maphunziro ochokera ku Namondwe Freddy asonyeza zotsatira za kukonzekera mochedwa, ndipo anati kukonzekera msanga kutha kuchepetsa katundu yemwe amagwiritsidwa ntchito nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Monga mukudziwa, monga mdziko muno kwambiri takhala tikuma ika mphamvu kwambiri pa nkhani yoti disaster yachitika, ndiye tiye tithamange tikathandize anthu, koma pangathe kukhala zinthu zina zimene tingathe kupanga kuti disaster ija one, mwinanso isachitike, komanso ngati yachitika, mwina pasakhale kuluza miyoyo kwambiri, komanso pasakhale kuluza katundu kapena chuma. Yemwe amayang'anira mapulogalamu ku bungwe la Red Cross a Leonard Maganga anati pakufunika kuonetsetsa kuti madera akutengapo gawo pozindikiritsidwa za ngozizi, pomwe anati bungwe lawo layika ndalama zapadera zomwe zithandiza anthu okwana 53,000 okhudzidwa ndi ngozizi. Ifeyo takonzeka munjira zingapo. Chaka chatha tinangoyeserapo kuthandiza mabanja amene anali machiopsezo ndi ndalama, disaster isanachitike, kuti mwina atha kusamuka kupita malo abwino kapena kuteteza katundu wawo. Koma chaka chinocho tapanga insurance imene tapanga ndi ya African Risk Capacity, imene tapanga insure pafupifupi mabanja 53,000 ku Phalombe, kuti ngozi itakhala kuti yachitika, mabanja amenewa ndithu tikawathandiza mu njira yopereka ndalama zoti ziwathandize pa mavuto osiyanasiyana. Ndipo mkulu wa World Food Program mdziko muno a Yung Yun Lim anati kukonzekera msanga ndi gawo lalikulu loteteza tsogolo la Malawi. Pomwe anati bungwe lawo layika kale ndalama zokwana 2.5 million US dollars kuti zifikire mabanja ovutika m'maboma anayi ngozi zisanafike. Pa mkumanowu, mabungwe amemeza magulu okhudzidwa kuti akhwimitse mgwirizano komanso kapezedwe kachuma zomwe zithandize dziko la Malawi kukonzekera bwino ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pakadali pano, kafukufuku wina amene bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita posachedwapa watsimikiza zakufunika kuti dziko lino lilimbikitse ntchito za umoyo zosiyanasiyana. Kafukufukuyu watsindikanso pakufunika kolimbikitsa kumanga zinthu zolimba komanso kuchilimika kukonzekeretsa anthu ngati njira imodzi yopewera ngozi zogwa mwadzidzidzi m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Izi zadziwika pa msonkhano wina umene bungweli linachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi zambiri. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program linachita ntchitoyi pakati pa chaka cha 2024 ndi 2025 polimbikitsa anthu kupereka uthenga kudzera mnjira ya makono yophatikiza zithunzi ndi mawu. Anthu oposa 40 ochokera madera akumudzi ndi mtawuni a mboma la Blantyre komanso Chikwawa anatengapo mbali pa ntchitoyi, pomwe amafotokoza momwe umoyo wa anthu wakhalira kamba ka zotsatira zimene zinadza ndi namondwe wa Freddy amene adakhudza madera awo. Mwazina, anthuwa anati ndikofunika kuti ogwira ntchito za umoyo achilimike pa ntchito yolimbikitsa anthu kukhala ukhondo komanso kugawa mankhwala oteteza anthu kuti zilombo tofala m'madzi, kumanga nyumba pogwiritsa ntchito zipangizo zolimba komanso kumanga malo komwe anthu akhoza kumawapititsako m'madera mwawo mukagwa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mkulu ofalitsa nkhani za bungweli, Alindiwe Bandazi Mafuleka, wati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomekoyi iwathandizira pakafukufuku amene adzichita mtsogolomu, ndipo watsindika za chiyembekezo chawo kuti adindo achitapo kanthu pa zomwe anthu anena kuti zichitike. Cholinga cha zotsatira zimenezi zakukambiranazi ndi chakuti ifeyo tikabwererenso tikaganizire ndithu bwinobwino mofatsa kuti kodi mavuto enieni amene anthu akumana nawo kumadera ndi oti chani, ndi cholinga chakuti tikamachitapo kanthu pa nkhani imeneyi zikhale zinthu zokuti ifeyo tinachita kumva bwinobwino ndikumvetsetsa mavuto mmene alili. Mkulu wa nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo, a Lucy Mtilatila, wati bungweli likuchita chilichonse chotheka kumazindikiritsa anthu momwe nyengo ikhalire m'madera awo ngati njira imodzi yowateteza ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komanso chosangalatsa kwambiri, tikuona kuti anthu panopa amakhala ndi chidwi kuti azitsatira ndi kumamvera za nyengo. Chidwi chimenechi chinso chimene chingatithandizire kuti tifike pa target imeneyo, kuti wina aliyense azilandira za nyengo. Nyakwawa yaikulu Santana yati kukhulupirira kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zichepa mdera lawo. Namondwe wa Freddy amene adakhudza dziko lino mchaka cha 2023 adapha anthu oposa 1000, kupangitsa kuti anthu ena achoke mnyumba zawo komanso kuononga nyumba kuphatikizapo zipatala zosiyanasiyana. Unduna wa zamaphunziro watsindika zakufunika koyikapo ndalama ku maphunziro a e-learning pofuna kupititsa patsogolo maphunzirowa ndi luso lakagwiritsidwe ntchito ka makompyuta mdziko muno. Mlembi wa mu undunawu, a Ken Ndala, wanena izi ku Lilongwe pa zokambirana za maphunziro osiyanasiyana. Zambiri zili mu ripoti ili. Ife monga akunduna timadziwa kuti akufunika kuti tilimbikise kuti akhale maphunziro apamwamba kwambiri, ndiye tili ndi njira zimene zili zokhazikika zimene boma linakhazikisa. Mwachitsanzo, tidziwe kuti ku ministry yathu ili ndi department imene imayang'anira za quality assurance kapena kuyang'anira za mmene maphunziro akuyendera. Samasiya mbali, amayang'ana nkhale maphunziro ngakhale a open, amalowakonso nkuyang'ana kuti kodi zimene zikuperekedwa kwa wana ndi zoyenerera kapena ndi zabwino, zimene zimachitika ku primary, ku secondary komanso ngakhale ku ma universities. Ameneyo ndi a Ken Ndala amene ali mlembi wa mu unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa sukulu, makamaka mkulu wa ndondomeko ya MCDE, a Fidelis Makaula, anati cholinga cha mwambowu chinali chionetsero chakuti anthu adziwe za mapulogalamu osiyanasiyana akaphunzitsidwe kamene iwo amachita. Kuphunzira kwa pawekha kapena kudzera mu njira ya open distance and e-learning asakuone ngati nkophweka. Kuphunzira kumene kuku zophunzirirazo zimakhala chimozimozi ndi amene amaphunzira mkalasi, chabe kuti izizi zimapereka mpata kwa ophunzirayo kuti pamene akuphunzira akhozanso kumapanga zinthu zina. Tili ndi njira zambiri, monga lerolo mwaona takhala ndi symposium imeneyi, komanso tili ndi radio yathu imene nthawi zambiri timakhala tikulimbikitsa makolo, ana asukulu, kuti amene akufuna kuphunzira payekha kudzera munjira imeneyi akhoza kutero. A Fidelis Makaula aku Malawi College of Distance Education. Bungwe la Medical Aid Society of Malawi mogwirizana ndi Independent Schools Association of Malawi akhazikitsa ndondomeko ya inshuransi ya zaumoyo yotchedwa Econo Special Medical Scheme. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kuthandiza ophunzira, makamaka a msukulu za puraimali ndi sekondari mdziko muno. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani, mtsogoleri wa Medical Aid Society of Malawi, Mayi Edina Kamwendo, anati njirayi ipereka thandizo lotsika mtengo komanso lokwanira la zaumoyo kwa ophunzira. Veronica Kafumphe ali ndi ripoti. Akamwendo ati njirayi ithandizira kuti ophunzira adzitha kuonana ndi achipatala komanso kupeza malangizo a zachipatala, ngakhalenso kulandira mankhwala pa nthawi yomwe adwala. Ndipo ophunzira adzilandira thandizo la zachipatala atatha kulembetsa mukaundula ndi kukhala ndi chiphaso cha MASM. Zithandiza ana ambiri kuti akhale m'masukulu kuposa ndi kuti azingokhala kuti mwina adwala apita ku nyumba. Komanso makolo zachitira ubwino chifukwa kuti sakhala ndi madandaulo onena kuti ndikapeza kutiko ndalama yoti ndimutengere mwana ku chipatala. Komanso ma schools ziathandizira onena kuti asamakhale odandaula pamene mwana wadwala. Adzidziwa kuti ngakhale wadwala mwanayi, komanso pali thandizo limene a MASM ali nalo, anapereka kwa iwowo, limene akhonza kuthandizika nawo ngati mamembala omwe apanga register ndi MASM. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la ISAMA, a Wycliffe Chimwendo, ayamikira njirayi ndi kuti izi zithandiza ophunzira aliyense wolembedwa ndi MASM kuti adzilandira chithandizo cha chipatala ngakhale makolo awo asowa ndalama zolipirira ku chipatala. Choncho apempha sukulu zonse m'Malawi muno kutenga nawo mbali ndi kuti akhale ndi ophunzira a thanzi labwino. Tuchi chabwera ifeyo ama private school, ndiye tatiyeni tikambe nawo makolo komanso masukulu, tipange chiganizo chona kuti tikhale nawo gawo lothandizira kuna kuti ana athu akhale ndi thanzi labwino, akadwala samavutike ma boarding school komanso inkhili mma day mmene. Chosangalatsa nchona kuti sikusukulu kokha nawa, even akakhala ali ku nyumba akhoza kubepita kuchipatala ngati adwala. MASM izipereka nambala yapadera ya chidziwitso ndi chiphaso kwa ophunzira aliyense yemwe sukulu yake yalembetsa, ndipo ophunzira aliyense adziyenera kupereka ndalama yokwana 7000 Malawi kwacha pa mwezi. Banki ya NBS yati imakhulupirira kuti kupita patsogolo kwa bankiyi ndi chifukwa chakuti antchito ake, abambo komanso amayi, amagwirira ntchito limodzi ngati gulu. Mkulu wa bankiyi, Mayi Temwani Simwaka, anati bankiyi imakhulupirira kuti amayi ndi ofunikanso kwambiri potukula ntchito za bankiyi. Mayi Simwaka anena izi pamwambo womaliza wa maphunziro okhudza utsogoleri wa amayi amene anachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Kukhala ndi upangiri wabwino mzimayi ndi zofunikira chifukwa choti azimayi ali ndi upangiri woti atha kugwira ntchito. Chofunikira ndi chowapasa maphunziro apadera komanso maphunziro ena onse amene azibambonso amalandira. Chomwe chimapangisa ndi choti kuti ntchito za banki zipite patsogolo kwambiri, mwina kuposanso mabanki ena onse, ndi makamaka ngati mungaphunzisenso azimayi, chifukwa amabwerabe ndi upangiri wina wake wosiyana ndi wa azibambo. Ndipo mmodzi wa amayi ogwira ntchito ku NBS Bank amene alandira maphunzirowa, Mayi Dindwase Jere, anafotokoza za mmene apindulira ndi maphunzirowa. Pamene tamaliza maphunziro athu amenewa a Women in Leadership, ena tikuyembekeza kunena kuti taphunzira kuti kodi kukhala mtsogoleri wabwino ndikotani, kuyang'anira matimu osiyanasiyana, matimu omwemo muli azibambo, muli Ena achichepera, ena anthu akulu oposa ifeyo. Ndiye kuyanjanitsa anthu amene akukhala pamodzi ndi kuchigwira chinthu chimodzi chimene abanki afuna kuti tichigwire ngati atsogoleri ndi chinthu choti chikakhalano chophweka, chifukwa tadziwa mmene tingayankhule anthu mosiyanasiyana, kumuphunzira munthu kuti kodi munthu ameneyu ndimuyankhule bwanji kuti atipindulire ngati banki, tigwire ntchito motani, tigwirizane manja motani. Mayi Dindwase Jere aku banki ya NBS. Nkhani zathu ndi zomwezi.